Ceacht a cúig déag, an cúigiú ceacht déag, ig a géalaí. A cháirde, tuairimid sasbeag donna ceoltóirí go fóil. Agus inis, tá brian ón úláin chun scéal ón méileadis a insin dúin. Uai brian dúis leis a scéal seo scail im líana. Taras an aireachtas an dúis a fuairse. Chwaith taig na cuaiche réanach lá. Rug sé leis de bont chun gaú na cheannach. Chunnig sé ceanna hetin leis. Runne sé nónéir. Tháinig fear a gána chuige. Dír hí taigde cé féad a bheith bhua éir. Dúirt sé nach níalach sé fí bhun de bont. Heidig taig 8 bont éir. Chaisiad tamil fada maragáil le chéile. Runne siad maraga fí dheire 9 bont. Dimi taigan sin agus di sé dhínéir. Fuair sé aister agus chuid an gáné agus gab sé an bóthar a bhaile. Tar éis techt a bhaile dó, thug sé dhearcht chur sa chró ach ní rachach sé an dó. Bhí sé rá dhíiganta. Ghlí sé a madra chun brehéir ach ní bhéarthach. Ghlí sé a mata chun an madra bhuala ach ní bhuailthach. Ghlí sé a tine chun an bata ró ach ní róthach. Ghlí sé a nuisce chun an tine bhuacha ach ní bhuachach. Ghlí sé a mó chun an tuisce ól ach ní ólthach. Ghlí sé a mústéir chun an bhó warú ach ní waróch. Ghlí sé a téad chun an bústéir a chrocha ach ní chrochach. Ghlí sé a bhrancach chun an téad a chdéime ach ní chdéimthach. Ghlí sé a gat chun an francach a warú. Bhíon catín glic agus dúirt sé go néanthach dád a goch taig Breanberg banne dó. Thug taig an banne dó agus an sin, warí an cat an francach, chrém an francach an téad, chroch an téad an bústéir, warí an bústéir an bhó, dól an bhó an tuisce, bhuach an tuisce an tine, rói an tine an bata, bhuail an bata an madra. Rug an madra an gáin agus chuir taig isteach sa chró gan dua. Sin agah mu scéalanis agus má tá bréagán bích ach ní mise chum ná cheapa. Mahu.